Rukiro naro turenda kwarira mantu jegie Gucua speaker wa county assembly ya Meru. Rukiro naro turina gitio gikinene kwithirwa na uria withiritwo ari speaker gukagita kamyaka 10 ndene ya mbunge u daktari Kaberia Arimba. Oni mitagwa ntinyari Kenya kitha wina kiuria rana about 40321 nya kibugo ithato ijirimwe niyo namba yetu ya SMS. Good to see you. Wega sana natuba kuona kanya kugwatanira na bautwe. First of all, congratulations. Mbijithurano ibirathirire lakini kwithirwa ukiona kurira wonere kirigiti kia Senate ni kura jingiima. Congratulations na karibu sana kiri weru Kebe Mutegeri. Asante sana Ntinyari. Kanjo kiganya kakithi ategeri betu ba Weru TV. Na kinyathi kiria ba Weru TV. Ndo kumkumya kinyathi ategeri akitu inabo. Kubathikira chikinya through other systems and media. Onara bari ndene Meru, ndene Kenya na kinya ndene ulimwengu gombe. Na tukekanya kadi ninchokeria antu betu ba Meru county nkatho. Especially aringi kura. No ntuiba mpere kuri nyingi muno yanda rombe tikasinita. Mwezi nana mwaka juu. Bampa kuri nyingi mono independent candidate. Mwankada mbakwa number 2 kirantu 10 para pachoa itikia senita na ku ntokiri muri bunkado na ndbetu wa Meru na ndibere ibaritirengwe ingia na ndi ikwendelea kwa county yetu ya Meru na ndi yetu ya Kenya na mbere pobaja rincho kiri kinya antubetu wa Meru nkado na ngiko nkira angavane tu kawira mwangaza pole. Congratulations tipole. No tu kinyona aringiro kura. Netre area nitina antubetu ba Meru. Apera manifesto yawe. Abana bambo muringia kura. Mwanka ambo shinda kinyawa ringa bana. Ndewa kinywa ndi mwire congratulations. No ntomba kuona kanya ka mwira okiti. Congratulations no okiti na Kimeru. Poja dhatu kancho kiri kinya mbele kinya our president elect Dr. William Samuel Ruto. Congratulations. Na nto kinya we na chwere kura. Na aringirwa kura number 1. Para bashindana na opeta kotini na koti ya mwegoro na thurirwe na njira ire kwagira yagiri ndi metere kunyumuma na aritango chiawe ari president wetu Kenya. Kwa kinyawe congratulations na njokeria antu betu ba Meru county nkatho bonde onti baringe kura na njokeria antu betu ba Kenya onara bari nkatho no onti baringe kura na ndi urwetu inokiri na mando yonde yo ni murungu tutongo boreti ni kumojokeri nkatho. Yes. Fantastic. Na antupa wengi bakwije antupa wengi beje Kaberia Arimba ne twari speaker kwa kagita ibari jenura choga gitikia usenita ndene county ya Meru. Ene antupa wengi batikwije kwa ndene bamenya mbuga ina umite ina wachiariro ina okuririte imbyo yongo thithite skuru mbwa na twanjiria antu. Sana Ntinyari. Dr. Kaberia Arimba achiari 1970. Ntura yita wa Kathelo na Regembe Central Constituency. Na athoma primary school yetu Kathelo eta Chuka Boys High School for secondary education. Kuma 1990 joined University of Nairobi kudhia sheria Parklands campus. Adria 1994 joined Kenya School of Law. Adria 1995 nimetware wakili anjiria kuritango ichi ya wakili 1996 arura law firm chiawe kana kinyo ofisi ya Meru na Maua na Nairobi twanjiria kuritango mwanka 2013 Dera the electoral kwa tarehe 22 mwezi wa thatu da speaker Meru County Assembly. Ndatonya parliament ya Meru kana mbunge Meru na ngiritango ya mbunge ndatonya ndakumakira sini ringi Kenya Methodist University ndanjirie kuthithia master in business administration MBA
strategic management option ndathire miaka ili ngirita ngui mbunge tu na ngithoma na graduate kuma u ndandikithia ringi kuthithia PhD kiri business administration strategic management na graduate na PhD in business administration strategic management na kinya ngithithia chuno ndathoma kinya institutions ingi kidogo ya mantu ya public administration and management kana mantu ya ukarani na antu na mantu ya miturire na antu kumanage antu ndeta Tanzania kuri institute yetawa Eastern and Southern Africa Management Institute ile Arusha na kukwenda ukinya kuona postgraduate diploma in public administration in the art and science of leadership and yo tongori alafu kuma ukinya ndeta nya Israel kuri institute ingeta wa Galili International Management na kinyo ndajuka diploma in public administration and management 2017 ndachoka kiri antu betu ba Meru County ngavana kiraitu Murungai kuthurwa ndarombeti kia speaker na oba mpaka iri na twanjire kurita ngui mwanka ria kurira ringiro mweri wa 8 na ngavana kawira mwangaza no ofisini na no tukurita no ngui ko na nchokeri muri mukado na ndu betu ba Meru County no ntu ndene ya itarendi titengui indititengui na ngavana batatu ngavana pitakatira imunya ngavana kiraitu Murungi na nandi nkurita ngui na excellency ngavana kawira mwangaza yeah. Very impressive profile. Na mtu no arigare ugusavu miaka 10 uri speaker wa county assembly. Mtu no arigare niki ukwenda kanya kangi utikunogokera umbugo tikira bange. Betty. Odi in bethadi na passion ya kuritira mtu ngui. No ntokinyare ndangiriri ngui ko ya wakili. Ndawire ndenda kuya kirantu ndi paritire ngui ntetere kwani kui company no ntu uri wakili no itinyoka ndi konara kwa parliament senate no itoka ndi kukinya nara kwa attorney general no itoka ndi kukinya nara kwa tin nara kwa judiciary lakini kinya no aspect kuritira ntu ngui lakini ndonera wika njoke ke community yongwa nara nkaomba ku interact na ntu bongwa no ntu ndanda thoma inde bachwanto bana thini nyingi muno cia magamba na iba kwenda uteithio directly arankaomba kwaraniria muntu na mbumbo mutethia na ibu ontu kuigwa kinyana ndi no ontu inditite antu betu ba Meru County ngui especially rutere rwa mbunge eto Meru twabwithia sheria nyingi muno ira tuthithiti tubwithietie sheria ire cikiri kiroren ingavana bau bathatu uwo bairi no ntu already tutangiria thandi assembly tuthithite sheria saindi mirongo mwanjira gavana munya na gavana kirito ba sainitiri kurita ngwende na Meru County itubwithite miswanda saindi ya ngiri mwana maneri andi na manto angi twitter statements and tutara ko ni wendi kwa kuritira ntu ku indirectly na kenda tumba wiki county yetu ya Meru mbere mbunge yetu ni thiri twetite ngui mingi muno urutagwa na kinya tweka thiri muno tutona mbunge yetu Meru ina squabbles kana thina kana andu ingi ira tona na ara kiri mbunge ingi no ntuna kuo itwara na ile na MC na nya staff na other stakeholders like wananchi kena nguira tukurita chitambere na thiri ko passion yako ni kuritira Meru ngui directly kenda tumba kuikia thirikari yetu ya county mbere na nthiguru yetu ya Kenya mbere. Yes. Aya na kwa miaka 19 utarwa after miaka 5 no munka kwithira gwikio baraba gutaraga bonaga personally urithugania ni personal attributes ciaku kana mukarire jwa kujuri kujo tumaga ugatwika speaker umwega. Well mbere kambue
oi imbetiki ni nkatha Murungu muno na nkumucokeria nkatho no ntuti kawaida uromba ngwikinya tamu igiri no ewa ni andu especially ngwikiri itibibia siasa na ntumba kuambi thero kinya ndi na inya ikarigie kwa na bwako mbere at nini na mbikira Murungu mbere namba 2 na ngekira antu betu ba Meru county nyuma imbedete muno kwaranirie na bara tukurita bongo ikenda twana ora tuitanirie especially MCs na staff na beda style ngi tuita participatory leadership kwa tuika manto yara tukwenda kuthithia ti wonde mutongori assembly nkauga katukaranie twende twitikanirie in direction tukwenda kuthithia ki programs cietu na kinya sheria tuthitha chena cio ituita kinya na ara kirantu na wakenda pa mia sheria tukuthithia pa twa maoni kenda nacio itikinya itikatonyiro ni court ciare ndandi na run void kana invalid so ngwetu tuita on the basis of openness and transparency na kairi kinya antupeto wa Meru para batuete guibole la chekindu kingi tuita performance oti sheria yetu ira twathithia yeta nara kotini ya challenged no ntu na turi mbunge itwenda kuthingata ura katiba ekuwa na ura sheria ingi kwenda te turitangui na tukathiata mitaratara yonthere kwenda number 2 itwe turi assembly itu consulta mno na kinya na ngavana uroriku tutitangu itwingwa we don't work in isolation yeah to consult na ngavana to consult na kinya na the national government through the county commissioner kenda mantu yonthe yeta na mbere ura sheria kwenda kinya judiciary no ntu judiciary kinya yo ina rwangirwa court ni important stakeholder kiri manto ya maendeleo na manto yai kinya ku enforce sheria so ibo tulitangu tukariu aya na mbuga kiri miaka 10 ire yumbite kwithira uri speaker wa county ya Meru inyagwe ngo wa mamotuko nire kuumba kwithokiga nicio achievement ciaku kana legacy ira Dr. Kaberia Arimba karikanirwa ndiria ethiritwari speaker wa county ya Meru 2013 to 2022 mbere nya tuendelea so far firstly Ntinyari imbwire performance tulitete ngwe nyingi muno na tukashukuru ke sheria iri kwendekana kuikia ugatuzi mbere nte omba kweta cionthe lakini ndingenda kweta iritu iri na maana kimno ki mwananchi for example mantu ya kithomo education mantu yara tuna county ningi tuita ECDE kana kithomo kia nursery na village polytechnics ko ini ngavana uro ofisine abu utegera mantu ya village polytechnics na ECDE kana kithomo kia early childhood development education lakini batu turi mbunge na twikwatanira na ngavana wari kuitari tuonere tutumbukira ki turi akwalele mantu ya primary school secondary school na university na tertiary institution education no ntuna kuria kieru kuma okaiwa Meru county number 40 Kenya 43 kana 44 ndene Kenya tutithwa twiritwi niguo ntu tuwire tukena sheria kwa anabetu mbasari turi assembly twathithingi twita Education Enhancement Act ya 2014 kenda ira sheria ni atumira ngavana anjiria kwa anabetu kinya ba university and ma secondary bursaries kana polytechnics na raba kuthoma number 2 Cancer Institute bill sheria yo create Cancer Institute no ntoka ni ndani Meru na kuina cases nyingi mno cia cancer antu arantu bareta eta nara Kenya National Hospital na kinyaga kana kungi ikwita kuwithirwa management ya cancer cases to na katuthe tuna institute yetu a Meru yokita mantu yegu na twabwithia Cancer Institute bill
ire kitire Cancer Institute center ire twino thai so kandi wampeti ire tu so sheria ni ingira tuthithitie number 2 then Kenya namba kuiva twina kinya county assembly one of them were beauty county assemblies True. no nto thaira ndaire county assembly 2013 ndaire office cia county council ora cia kari na twawatanira na MCs we bari kuita riu na ngavana tuwa tutoko office ingi ka tukari innovate ira twina cio na twari innovate mwanka standards ira thaira ira ukona nyomba no koni nyomba enthongi netatumira mbechi mingi mwanka president Uhuru Kenyatta wengwa arimiona nuoke ya kurura na ya wengwa agwetirurwa nungi na yarura those offices and chamber ndito with the chamber and bit na offices na then Kenya ngwitikia president atonyete assembly ire yake president Uhuru Kenyatta ndene miaka 10 county assembly Meru na Nakuru ko na ndomba Kenya kwira antu ba Meru county iba ikumiria achievement yu na akinya sheria tukurugete sheria cia maendeleo cia budgets ile ituma county executive kana akathebetu governors batitangui so ituba kurukairia budgets kuringana na ura sheria kwenda na Kenya kuringana manifest cio kenda paumba kuritangui na ngui karito ndene ward ndene county yonde so welfare ya MCs ituonere Kenya tutumba wako ofisi kutumira mbechi nyingi cia mwingi kuna wako ofisi aya county headquarters yenda MCs pa the pano office now na winde chairman wa board ngetwita county assembly service board kanere rungamira welfare ya MCs na staff well twaria na members ba board baba ariku thai tuona ipoyo komborera antu bara bakite nyumba cio ndene Meru county nyonde ukenda cia offices cietu cia MCs wanaro office anara MC ari wondine akombro office na ora wakite nyombe whether landlady or landlord akona at least akona rent na tukomba kuandika kinyandu bomite na babu mete wondine antu bathatu watchman security officer na secretary kinyaba kona ngwe bomite wondine riku iu bakari ombe cia thirikari na tukari mwene nyumba rent indirect kenda antu betu kinyaba Meru bona at least some money arising from the county government kana county assembly so mantu ya welfare ya MCs itwalela chokoya muno na staff na kenda tumba kuritangwira tubikurita ya kuthithia sheria kuthikiria antu maoni yo kenda twekea sheriani ira twita oversight na representation na oversight kenda tumbo tegera boya urambe cheri kuyandene county chio tumika nara kudutero rwa county executive and for the intended purpose na mirandi ile kuendekana. Haya muchunkoga experience is the best teacher. Kirime yake kumiji ile sonsiri kumbeta kwithirwa uthomete uri speaker wa county assembly iria mbuga itituma umba kwithirwa ugizuba kagitene kakambuga wachoka iroga kari forward kireta mwingi iwanti nyari nthomete lessons mingi muno inge twita mbere nuichi antu anene betu MCs riabeyite na paberu ibetha baina very high expectations no kumena ibe ya baina wirigiro bonene muno kana mathogani manene muno kwiri ino ndo mandu yara jona ja outside anga kinya MCA awatambe chi mingi muno mushara agora mbechi mingi muno na itwera cia muno nandi kuonania uma no ndo mandu ya mushara kana allowances ira mheshimiwa omba kuata kana kinya member of staff tibatu tu setani boarding ita wa salaries and remuneration commission so ya twera this is kiko mheshimiwa bikuona
kikos ni kimwandiko wa assembly mbakona na twa muminyithia uma itu na kinya ntu betu Meru County babu kumia umati mantu yuto chikara mishara twingwa. Number 2 quick into Twitter consultation. Inthomete deanda karami yake 10 na staff na MCs inthomete aspect ati tugikwithira tukithikanaria na kwaraniria ti mantu ya kuwa ura kubuokara ke uyu mutongori ka bwi kuthikiria antu bonde na bukawatanira na bukaitikanira ni njirera buita. Number 3 inthomete aspect kinya ya ti kwaraniria tu batu assembly aja kinya rutere rwa rungi rwa county executive ngavana uri ofisini tutumba kuritangwa twingwa to in isolation aitu bwiki ni kwetha tukiara na iria kenda tumba ikiai county yetu mbere katiba yetu ruga county assembly na county executive ibi bwiki binai cooperation and consultation. Of course now we keep a safe distance is no to separation of powers kenda ngo yomba kuriteka so mantu yau iyo inthomete miaka 10 iranditite ngui na kinya thaira tukoreterwo kinya circular simu kuma na Nairobi ni Commission on Revenue Allocation kana ingi twita CRI ki mantu yai ya ura tumba kubwithia budget na kinya SRC kana Salaries and Remuneration Commission tukareterwo circular ikwiwa wero mantu iyo boja bwo karika ona uyu na implementation ikareme tukone tiombikana tukona ndi na tatu tuka implement this circular kana ni manto yandiki aya ora tuthitha cia tutita kuringe tutita na kiri media kuwa tutithithia manto ya katuchoka kiripo kuwa na tai tuka implement manto ya bu tuda tu implement na yare mato eta kotin. For example 2014 MCs bata ai ofisi cha ward isheria na when speaking ndona MCs pa wiko za baino ofisi na ra wondi nekenda bomba konera antu na ti uni yake ni well county assemblies sionde tene Kenya na tochoka na ara kwa SRC bagwa MC batu wiko za baino ofisi no komia itwetre court in high court yongwa na yowere MC na wiko za ofisi na andikiri antu na rai na ofisi nekera kenda bomba kuritangui ko itomba kuthingata mitaratara ire yikiri katiba yare mato toeta kinya kisheria na nara kotini kenda tona mantu yara tukona ya maumu ya kumba kutatuliwa na ya kumba kuthithika kenda MCs pa bomba kuritangui na wananchi betu pa Meru County bomba kuona maendeleo uraba bakwirigira kuma kira tongoria ba bathurire. Yes. Nimbijote safari ti changamoto daktari ntije ni changamoto iriku thiritwo ki experience ori speaker wa county assembly wa Meru kirimi yake 10 na mbuga ubangite guchi address ata going forward kaja guchoka. Thank you. Okay. Thank you Madam Tinyari. Challenges ni bingi ila tuonete for kuma from within and without. From within kwirimwe twithairo kinya tutina mbeca cia uritangui na riu atithare ya makosa yetu no ntu mbeca ira cionthe ciuthurana cionde na county iri ugoti itetumika ki county yu ciuthurana cie kwa kiringi ciita county revenue fund. County revenue fund ya chopuna Nairobi kenda thirikari national treasury ituma mbeca cio tumika ndene county rotero county executive na county assembly kukwiri mutu thatu tena kinya shiringi kuritangwi kana wekera kinya ngari maguta kana kuora kinya karatasi kai ka type something in the office so na wete thero ethina yumita ya county ithina yethero yumita na treasury Nairobi. For one challenge thatu na churi mu kwa mbeca. Number 2 kinya ria mbeca kuonekana ke ichereri muno no ntu katwaria ma thai tukwaria rotero county assembly tukinya salary mweri jwa mugwanja na jwa nana tutirite no ntu mbeca ituma Nairobi na ti makosa ya weshimiwa MCs kana staff kana kinya mukathe ngavana ti makosa ya bauponde thina yonde yuithire umite na national treasury Nairobi kwa tukambe chitatu mwacho tumira county no challenge imwe twitha twinio
na kwa twika na kukinya thaira tukwenda twina programs cietu thaira tukuthithia sheria tutumbo kinya kirantu patwira ora bakwenda kingi twita public participation kwa twika rimwe ora tukathithia tomba wikira kinya notice kinini kingasit na mwananchi wa kawaida atomba kuthoma gazeti na itwenda kinya kuya wikira programs hiyo ndo aja kiweru TV kana kinya kiweru FM kana kinya radio ingi kana television stations ingi kenda mwananchi ona kwisheria kuthithio lakini ndo ba constraints na limitations ila twinacio ikiri manto ambeja kwa twika kutumbikana na kwirimo twenda kinya ikutrain MCs poya kenda bomba kumiangu yao na kwa twika kinya ndo ba limitations hiyo kutumbikana. Number 2, ya turina andiki aya community assembly ka space yetu kidogo mno. Tuenda ku expand. Kinya space uno ndo nandi. Yes, sheria ni tuete kana commission revenue allocation ni tuete kinya the number of staff no ndo ya na kinya staff para kwa kwethera pa community assembly kuringana na MCs para variku. Lakini tutomba kinya kuongela staff bau no ndo tutenai space yo office na tutina offices. No challenge twini no na ingwitikia going forward tugatatua mantu na njira ingi no ntu nandi ntu ke mantu ambecha to consult very closely na stakeholders like the National Treasury na kinya the Council of Governors na kinya the Commission on Revenue Allocation kenda ambecha chiumba kuija kiri counties on time na especially to the kinya twina kiama kingi tuita the speakers forum then speaker bonde de Kenya to the twina kiama yetu na patron yetu the right speaker of the Senate no the right munene wetu wende vice chairman de Kenya ya kiama kiu kinya nandi my chair etawandi ndivindi Kiplagat na ratari rende ari MP wa Soi constituency na inkumwira congratulations then it that when kiama kingi to the county assemblies forum okay the MCs ponde ne Kenya speakers and the clerks na ituita tukariri mantu yo konia embecho ore irikuya na inkwira parliament and senate kinyipo ya mono no tipone the county assemblies irikura thina na wo kinyambecho cha county assemblies in the near future if we kwira direct to the county assemblies and to share through other accounts in the county so mantu yo inkona ya etapoya mantu yeta u ki mantu ya space already twariti na in the initiated motion in the assembly you kuromba National Museums of Kenya pato ara museum iri ara iri kenda ne yumba kwa relocated ikuangi kenda in future kwenda kukombekana assembly extend wasaindira kwenda kuna land kungana kana munde yokungana yo office ya kunta assembly na kenda me inyanwere rikuo itikethiro eryo ya manto ayo iyo twina no ndo na litrarinya na thina ya oka speakers house sheria ne SRC kana Salaries and Remuneration Commission ne wire governor deputy governor na speaker babu kwitha baina nyomba ndene county lakini batu ndene ya assembly ya Meru itukwithite kinya tu effort lakini thienera twari ni ona ndi kuona munda yo kugura munda yo public yo waka nyomba speaker na twandikira the National Land Commission kenda to na kithe batu munda yo public within the county tegera bona kutumbikana no ntu ithakabira bendo twaka nyumba speaker bibingi byari na mamba kotini na ya byari bikuko ni antu magamba ye kotini na National Land Commission ya twandikira ya twira iboya kinyantu cyo munda jungi within the county tukure na itwachwere munda value thirikari yabategera bona yukubu na ndi twina munda na ndato kwenda kwanjiri project hiyo kenda kinyana mantu ya speakers house yamba kujura ata kumborairwa nyumba ni thirikari rent ikiriawa so each challenges zimwe twetha tunacho na of course from within if there's a challenge kinya impeachments Madam Tinyari katwarioma rira
kwethara kwina nwichi manto jamwe yaukira kidogo kwa tuika kukuya manto nto ayo no nto katwari mano nto kumbalance interest cha within the county cha anene ba kwa MCs nto beda baina their own ambitions and manifestos ira pere anto bakadidi na ruterwa na rurwa excellence the governor inyo en manifesto chiawe ira anto akadidi ndene miaka 5 mbere thira andi kumbalance those political interests ichiethero arimu ire injo muno lakini mbere burungu bwana nto naku warachi ya manto ya kari rimwe yomba kuyana uraye yitu tukaranire twinde na yakathira na jaita boya kagitene kaka kuri na antu I think 26 au baraba guchwa giti kia speaker kagitene kaka mbuga lobby ni thirite kariate kire experience yeku. Thank you Madam Tinyari. Kambuge etikia speaker baba ringakura ni wananchi wetu wa Meru County through their representatives para vadurite MCs na para varete tokinya through nomination eva varete tishama nonto sheria ile ya county government ingetu the County Governments Act ya 2012 ya speaker either running both the elected and denominated MCs na yari ndio atotera kinya nominated MCs bakeru in the Kenya Gazette kenda ngoyombo kenda mukathe governor Excellency Bishop Kaberia Mwangaza aomba wikira notice ila assembly ya city kenda ritangwira bwikurita thura speaker and deputy speaker ayanjiri ngui lobbying ni kuendelea ni na baraba kwenda itibia speaker kwa ikuwa baingi mono baba ingi ni achore bakwa others are former MCs I wish them well. No tukinya no ndinjare ni cia Meru application ya kuimpandikite ya kuritangwiu na para bakaringa kura ni eshimwa betu para nominated and elected and iwapo ikolelia at least to consider factors well irachi atuma assembly yetu Meru firstly iperform kana eritengwe ura mwana imbeto Meru county akwirigira number 2 tukiperform rutero county assembly kinyitu bwikoni kutuma bangi other stakeholders perform para kurutaba ngui for example kinyanga bana na bwiku perform no tukinya na manifesto wetu the national government kinyaya in a stake in the Meru county kinyaya ni bwiku perform for example no provider security the county assembly, the county executive, national government. Na batu 3 MCs, the speaker, excellence the governor. Na wananchi wetu wa Meru County iba kwenda security. Na uka provide in national government. Uroka provide mbechira tukulita chungwe in national government. So ito kwenda tuende tolele muntu rai uroke aina cooperation and consultation with other stakeholders. Now, of course, which speaker, no the right spokesperson, our county assembly. Yeah, came on to ya politics, na policies. And number 3, ito kwenda muntura ukamenyera welfare ya MCs na staff. Welfare in this sense. Yeah, training ni kuendekana, mishara ni kuendekana, yeah. Ofisi yontu inquiry ni kuendekana. Na manto yangi ya maingi yara yabuikuthi MCs babuikuthithirwa na staff. So welfare ya MCs na staff is very important, yeah. Ke manto yo ke programs ira baina shio. Ana onto for one Gucua twika dene miaka 5 kuthira staff bati comfortable bati umbakuritangui motivation otiyo. Number 2 miaka 5 kuthira MCs batomba kuibanga ikinyaba ritangui na ara wondine na mbethero kinyabo bai kuibanga ura bachoka kire antu kairi barombe kura no kumya kinyabo batomba kuritangui so welfare ni there na mantu ya maingi mono na number 2 we need a speaker ura wa keep peace
MPs within our county and the county assembly. In the assembly and outside the assembly. Yeah? Na bawatanirite na MCs. Tutikwenda assembly yetu ikara yingi tukuona chama itura maambeni. Mara ukethera batikorwa bongwa ya assembly na speaker kwina thina na assembly ni korona ngavana na aria tiu. Ukethera batu turi nini twingo tuna peace between the county assembly na executive kwetha tuna peace tuna thina na national government. You see, we need an inclusive person who has that attributes. Yeah, kwa balance interest share all those stakeholders. Yeah. Aya, na Dr. Kaberia kuri na siasa chimbita kwithirigi play kiri uchui bwa speaker. Kuri antu bombita kwithirwa bakiuga speaker kagitene gaka abatele kwithirwa akiuma rutherero tigania kenda ku balance utongeria bwa county. Tije wenda kugata. I don't know, being a kampu de candidate nyani wa office wa speaker. Mantu yo tinge da kwariria yo mono no to what I believe. Meru County ina mari ya datu. That is a fact. Na kwa atu kinyatu kwa kinya imari yana. Ndo tukagwa imenti tigania negembe imari ya datu. Tongera buri ingiba wiko cosmopolitan constituency ikamari yana. That is a fact. Now tire ode mandu ya kaura. But itibia siasa bira bienda balancing munu bia bikuringro kura. For example, governor, deputy governor, and senator, and the human rep. Na kwa tuika kote nenga tuita consultation. Mbere kuriringwa. Tuera bamweri and bamwe from a certain region don't contest for this. Kutumika letu ya nyumene tuwa well ere tikia speaker kuru kitu kombalance yakyo neki ontumbere antubetu bamiru batakare endi mbere kuri ringo bwatri ngavana bwikuma sign fulani teu bara bangi ba contest for ngavana ber kuma other regions ber ba contest ki itikiu bara bangi ba contest itikia seneta kana women rep ber ba contest itikiri kukiu lakini letu ya nyumaja itikia speaker iki kuriro tuikie tukumbalance yake. But I think in future as you move on democracy kiokura ukethiri tukwenda ni mantu ya regional balancing atutegera mantu mbere turinga kura well amiru bakarandi bakwa bwibo tukwenda turende kia ngavana kiumenare kia senator kiumenare women rep kiumenare deputy governor kiumenare na speaker kiumenare mantu yari ti mantu amathongi lakini rira tuwa it is full blown democracy na to the electoral process mwanga twaita ende ite beyond there kinyano bitri injunimwe and there is no one to blame on that aspect kwa hivyo kuona kinya yete kia speaker the major consideration if we kwithirwa itire to MCs pongo batara no ntibo panenki manditu ni antu ba Meru County yeah bona ba consider mantu regional balancing so be it mantu me Meru bona yeu but according to me we call factors performance in the assembly number 2 welfare of the MCs you see and the staff number 3 cooperation and consultation between the stakeholders yeah timanto ya regional balancing yeah lakini na iteyo amiru bona bategere manto yeu well ngetikiria ukarau but in future that is my advice yes ituronere bas bagwatanira na UDA nenkumenya kuri na MCs babas 13 na ba UDA 13 kiri county assembly ya Meru nuko na jaka party politics ya aplikire kuchwa speaker wa mbunge igitenerere madam Tinyari, that is a factor to consider but akambwe wintimba ntiki amenekia mbaska na UDA kinyari daromba ite yako kia senate daromba independent candidate ainya dhai independent candidate ndikorombe tiki ya speaker fronted weni kia manokiriku kana kinyomo rengono yuriku lakini kambwe kesiasa numbers matter numbers is a fact to consider
UNDA kawatanira numbers of course paita UDA na 13 elected MCs basi na 13 elected MCs that makes a total of 26 out of 45 na kinya nomination ikathithwa kiri kiama kia mbas na UNDA ingwetikia na mbeu ikaitia na kuingwetikia kiri siasa bakia kwatanira eu ba make impact and they can make an impact lakini ingwetikia kuringana na waheshimiwa bara mbariti nabo bara bathuri no ntu bara nominated bateke ni ndengasiti na tutaba mnyanga ibao batu kumia ni elected MCs 45 pamwe bara mbariti abo no tukwaria no baku office ni no tukwaria na thimu no tutrima nabo tukari manto maingi yokoni etikia speaker manto ya assembly and all that baba ingi bara mbariti abo batu tegera manto akiama muno and I thank them no to baba ingeni independent they independent minded so batu tegera manto akiama muno na nya itaruka twika ba change mathwani yo bategere manto akiama so be it but as of now barambari tiabo they independent minded because ni atongoria ba capable of their own personal decisions without being pushed by the party ibatindiki kiama kana mtu no riku kana kinya coalition baba ingi patete kinya coalition era party yeah they make their own independent decisions yeah rwari rungiro rurithirite rugificha muno kirindo aria cha Gucua speaker ni kethira speaker batere kwithirwa ari wakili muga no savite yourself uri wakili na no savite obisi ne speaker wakili bwaku kana kwithirwa kimenya sheria ibutethetie na muga yomo wantu bakuga kwa bua muno akethirwa ari wakili thank you madam Tinyari Bere ndi wakili na business manager ndicho yo mantu ngomerete yo na katibera twinio dai na sheria twinio kinya the County Governments Act na Elections Act irua muntu Kenya akitarwa speaker mbunge ti lazima ethirwe wakili in fact sheria irua muntu atarwa speaker wa mbunge kwithore na qualifications imwe ya iracia MCA just a MCA na okay MCA kwithore uri muntu umunene an adult male or female individual like muntu kuruketi miaka 18 and above number 2 withirwe uri of sane mind yo na kiongoti mam kiongoti thoki number 3 withirwe uri registered we registered person in a voter in Kenya no they're Kenyan citizen no kona ndi manto you kwethirwa wina those qualifications you are qualified to be a speaker of the assembly lakini the other qualification withirwa ti elected kana nominated MCA yeah withirwa uti category elected or nominated MCA so muntu ora onde na qualification no qualify kwa speaker of county assembly then Kenya. Kenya we Madam Tinyari, you are qualified. Yeah. Does being a lawyer help go discharge functions na roles cha speaker? Yeah, it does. Ni tetha jimono no onto for one. Ngoire iritawa na rambunge. Essentially cha kuthithia sheria mono no onto fa mandate chia onto chia irato ai ni mbunge ni katiba kuthithia sheria ingitwita legislation. Number 2 ni kuona mbesha chutumika weka na oversight role. Number 3 ni ingitwita representative role iko ni kwa nantu na una other stakeholders uibua maoni yote wujekera sheria so ukethirwa tina element ya ura sheria kari of course no tikua utumba kuthia sheria no ntuko na kori likely other stakeholders on to legal department in the assembly kana kinya ukaandika ntu baraba thomete sheria kenda bakwa advice kulingana na manto ya sheria lakini ukethwa wokemia no thomerete manto ya sheria utombo etakuni kinya thro we ukaini upangi kimanto yau no ithero win advantage no ntu no kuata manto yara ya kuandikana kuthithwa ya sheria very fast na kinya itarondo kethro
ukiura shekirira nata mando yo kara nata tukathithia bu because for one that is it wastes a lot of time ukiitarira ya muno kuria kirira and all that but with already na knowledge ya sheria ni tethera cia muno no ndu ni tumakinya utikathithia sheria ira itiwitania na ura katiba ekuwa kana sheria ira ciumbo ikunara 14 ya ikangoro kana ikandeclare null and void no ndu kuthia sheria na kukwingara inene muno kuthia sheria mwende ne county assembly ikukosta mbechi mingi muno kuringana na factors nyingi na processes ira sheria yandaguka na ira yitira yes Ninkona mathaa jetu aja kuthira indi mbere tumaruka ngweteka kwina MCAs bathuguri kagitene gaka bakona TV kagitene kuri nantu 26 kana au para guchwa gitikia speaker ni kimbugoro ta make up their mind kana inyorora make it up their mind omba guchenjia abatere gugutara uri speaker wa mbunge county ya Meru kwa kagita kama ketano ijite bwanti nyari bereka njokerie ategeri betu bomen kado nambire kinya nene bakwa MCs para bole de tikikimi ka program wetu na ru ban consinde no ndo for one personal experience ora county government iritangu the county assembly aki county government in general county executive and the county government. Number 2, I undertake kaningo commit kutegera nyamantu ya welfare na kuona assembly to the third county assembly iko kinye kuritangwisa indi second and the first county assembly na mantu yara yonde to programs ira chianzo tukabanga turiamwe na makaibwe kinya by challenged para bete paperu bakaibu intimidated kana baibwe kakinya batikumya ngoiri titawa assembly jukumu yako kwa induction na training mankaba watengui na tubagulitangui ira sheria kwenda na tugathetha ni twinde in fact nkuona kinya ritira MCs para kuru bacho kiriba kaimono I think going forward tukona ura kinya tumba ku increase rate ya bara pariku ura bombo choka baba ingi tukiara na ile tona ura bombo choka baba ingi lakini uchokia MC kana kinyo karoba choki injukumu ya ndubetu adingi kura bambindo county lakini utera wa kondi speaker tina experience tina kidhome ke sheria na kile kuendekana kionde na ingwanda tiki kinya tokara na ile kenda twithira peace na twithira performance yitia kuringana na ura kinya mbungiri yetu twinachio ithithitio na nyando utero arungirwa county executive as I said. Let me assure Excellency Bishop Kaberia Mwangaza she has my support whether it will be in the assembly or not arakenda tutethaniria kana kinya kirira kiukoni manto a sheria kana kiukoni manto ya county yonde I'm available because well the Kenya na imwe kwa ni kuona county government na ndigurete Kenya igwitambere. Thank you so much. Ngugi njega so far and we wish you all the best. Thank you so much Madam Tinyari and I thank you for your support. Even kabut nya media by the way ambere mburirwa anchokiri media fraternity nkabo and especially weru media house no ndune to support inene mono ara assembly rotere rwa radio rotere rwa TV na kinya kimanto muno ya maingi ya tutumba kure kinya adverts batuthithairie na bakinya ndiriantu nau ndene Meru county kwa rutero yetu rwa county assembly. So I thank all the media houses and the entire media fraternity because Kenya media is one of our very important stakeholders to the county assembly of Meru fraternity. Shukran. Karibu sana. Ai ibwaga sana mutegeri wa Weru TV uwo kai Dr. Kaberia Arimba no withirituari speaker wa mbunge county ya Meru kwa miaka 14 na nakwenda kwithirwa agichoka ku kwa miaka 5 ingi ijite unbetagwa ntinyari kenyongo chokire nkatho cha mwanya muno ni utuba kuona kanya gwetana mbere kugwatanira na Weru TV tana mbere gukenera mibango ya Weru TV tuchemane tha mugwanja chiongwa kirinteto cha Weru tha mugwanja.